Komandu Polísia Munisípiu Dili realiza enkontru avaliasaun kona-ba seguransa kampaña no eleisaun prezidensiál tinan ida-ne'e. Enkontru avaliasaun seguransa kampaña no eleisaun prezidensiál tinan ida-ne'e, ne'ebé partisipa husi komandante eskuadra no xefe seksaun sira, kinta-feira loron 28 fulan Abríl tinan 2022, iha salaun Komandu Munisípiu Dili. Lidera direta husi Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa. Iha enkontru evaluasaun ne'e, fó mós orientasaun ba komandante eskuadra no xefe seksaun sira atu kontinua halo operasaun relasiona ho situasaun atuál. Iha oportunidade ne'e, komandante eskuadra sira hato'o kona-ba frakeza iha terrenu, no husu atu hadi'a di'ak liután iha futuru. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, ba jornalista sira informa, durante evaluasaun, identifikasaun mínimu transporte durante hala'o servisu iha terrenu. Operasaun servisu presiza iha koordenasaun entre PNTL no líder komunitáriu sira. Ita mós identifika katak ita-nia problema transporte ne'e iha. Loos duni ita hetan duni apoiu husi komandu, liuhusi kareta ne'ebé mak governu ajuda ba iha kuartel jerál i fó mai ita, i mós kareta balun ne'e mak aluga, maibé la sufisiente ba eskuadra sira tanba kareta ne'ebé mak mai ne'e ita la fó to'o ba eskuadra sira tanba la iha de'it. Ne'ebé maka ita fó ba forsa rezerva, ba mós tránzitu, mós ba servisu infiltrasaun polísia. Entaun eskuadra sira la hetan. Ita mós identifika katak iha ita-nia servisu ne'e presiza mós halo koordenasaun di'ak liután ho líder komunitáriu sira. Hanesan xefe de suku ka, xefe aldeia ka, KPK sira, para atu nune'e bele mós envolve sira, ita bele hetan informasaun ruma ka, ou utiliza mós sira para atu nune'e bele identifika mós problema balu. Ida-ne'e maka ita identifika ita-nia problema hirak-ne'e, i ita sei hadi'a buat ne'ebé maka iha nivel munisípiu ninian ita bele rezolve, ita rezolve, maibé ida-ne'ebé mak kompeténsia ba iha komandu ninian, ita sei kontinua aprezenta ba iha Sua Exelénsia Komandante Jerál para atu nune'e bele. Enkuantu kona-ba preparasaun seguransa iha serimónia 20 de Maio no tomada pose ba Prezidente Repúblika foun iha Tasitolu, Komandu Dili preparadu ona. Komandu Polísia Dili mós halo ona koordenasaun ho Komandu Operasaun Nasionál. Komandu iha ona membru efetivu na'in 116 atu asegura 20 de Maio. Sei hatún mós membru 250 ba serimónia ne'e, liuliu ba VIP, bainaka sira husi rai-liur, no ba sira ne'ebé halo movimentu. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.